Halo, selamat siang, selamat makan, selamat beraktivitas, selamat jos. Makan lagi kita. Bala-bala. Dua. Lalu apa? Tongseng. Oke. Selamat makan. Makan. Nah. Kerupuk. Rasanya alot. Tongseng. Iya. Wah. Kita suruh terus kan. Saya suka mana? Lunas dulu. Rasanya alot. Enggak. Enggak, memang standar ya. Aman. Besok di 2 hari ya. Ya, internal. Ulet yang sesnya. Ulet. Ini ulet. Kau ya? Mana yang itu? Kau sih. Sangat lezat dan gurih.
Enak. Sipas. Imbastis. Baik.